Cześć, z tej strony Cepa. Mam wrażenie, że poprzedni odcinek o Osmandzie Wam się spodobał, dlatego jedziemy z kolejnym. W tym odcinku poruszymy temat nielegalnego offroadu i jazdy po lasach. Pokażę Wam, w jaki sposób można próbować zweryfikować, czy dana trasa jest legalna. Opowiem Wam o tym, czy Osmand jest dobrym wyborem do nawigacji na wyprawach. Pokażę Wam też kilka ciekawych funkcji, jak w jaki sposób włączyć mapy satelitarne oraz jak spersonalizować sobie ekran Osmanda. Tak więc, jak chcesz wiedzieć nieco więcej o Osmandzie, to zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z serii Nawiguj z Cepem po ujebach. Na początek temat nielegalnego offroadu i jazdy po lasach, więc jeżeli jesteś hultajem enduro, możesz ten fragment pominąć. Nie jest tajemnicą, że jazda po drodze oznaczonej takim znakiem lub takim szlamanem wiąże się z ryzykiem mandatu 500 zł, a jego konkretna wysokość może być wprost proporcjonalna do stopnia wkurwienia leśniczego. Ale czy każda droga, która wiedzie przez teren pokryty drzewami, jest drogą leśną? Nie. No dobra, powiedzmy, że jedziecie sobie taką oto piękną drogą, jak widać tam tutaj za mną, szuterek przez las. W jaki sposób sprawdzić, czy ta droga jest faktycznie lasem i czy wiedzie ona przez teren, po którym jeździć wolno lub nie wolno? Myślę, że tutaj jest akurat dobry przykład. Tak więc mamy Osmanda. Jest pokazana tutaj, jest to mapa terenowa. Jak sobie zbliżycie, widzicie czerwone i zielone pola. Te dane pochodzą z banku danych o lasach, z BDL. I tak jak widać, tu gdzie w tym momencie jestem, jadę mniej więcej granicą lasu. Lasy dookoła mnie mają kolor czerwony. Zgodnie z tym, co widać na aplikacji lasów państwowych, są to lasy prywatne. Natomiast droga, po której jadę, wiedzie przez teren, który formalnie lasem nie jest lub idzie tutaj granicą lasu. Czyli teoretycznie raczej nikt nie powinien się przyczepić, że tą drogą akurat jadę. No dobra, pokażę Wam teraz, w jaki sposób dodać sobie warstwę lasów państwowych do Osmanda. Jak widzicie, mam ekran główny. Oddalimy się nieco. Ok, mamy mapę Polski i mamy widoczny TED. Lasy państwowe udostępniają usługę BDL, czyli Bank Danych o Lasach. Jest to usługa online, co oznacza, że wymaga internetu. Dlatego musimy pozwolić Osmandowi korzystać z map online. Aby to zrobić, wchodzimy w menu główne aplikacji i tutaj macie pluginy. W pluginach mamy Online Maps, z menu Enable, OK, mapy są włączone. Dobra, teraz włączymy sobie lasy państwowe. Najpierw musimy otworzyć ustawienia naszego profilu. Lewy górny róg, ikonka planetki. Zmieniamy na profil terenowy. I tutaj poniżej macie Map Source. Teraz uwaga. Osmand domyślnie korzysta z map offline, czyli map, które macie na telefonie. Takie mapy nie potrzebują internetu. Lasy państwowe to usługa online, dlatego musimy ją dodać. Add more. I tutaj z listy dodatków do Osmanda, jak sobie zjedziecie w dół, mamy lasy państwowe, zaznaczamy, apply i jest. Teraz uwaga, patrzcie co się stało. Na poprzednim ekranie widzieliście TED wyświetlony na naszej mapie Polski. Mapa Polski zniknęła, TED jest nadal widoczny, ale jak sobie zbliżycie, to zacznie w pewnym momencie pokazywać się informacja z BDL. Cała ta siatka to są lasy państwowe. No nie jest to specjalnie użyteczne, ponieważ zniknęła nam nasza zwykła mapa. Co z tym zrobić? Wchodzimy jeszcze raz w profil terenowy, w jego ustawienia i tutaj w Map Source zmieniamy lasy państwowe z powrotem na Offline Vector Maps, czyli te mapy, które mamy na telefonie. W podglądzie widać, że wróciła nam nasza mapa terenowa, ale w ustawieniach poniżej Map Source mamy Overlay Map. Włączamy i możemy z listy wybrać od razu lasy państwowe. Bach. Mamy TETA, mamy mapę terenową i jak sobie zbliżycie, pojawia nam się informacja pobrana z lasów państwowych.
Tu macie przykład z Osmanda z włączoną warstwą lasów. Teren zielony są to lasy państwowe, teren czerwony są to lasy prywatne, a zdaje się, że teren żółty są to lasy o innej formie własności, na przykład mogą to być lasy gminne. Ok, a co w sytuacji, kiedy nie jesteście w stanie ustalić, czy możecie daną drogą jechać lub nie? Po pierwsze, możecie skorzystać z geoportalu. Są tam informacje o tym, do kogo należy grunt, jaka jest jego klasyfikacja i tak dalej. Natomiast jeżeli nie uda Wam się tego ustalić również przy pomocy geoportalu, no to wtedy prawdopodobnie zostaje jedynie telefon do nadleśnictwa lub do gminy. Dodam tutaj jeden jeszcze szczegół, o którym warto pamiętać. Nie każda droga jest drogą publiczną i czasami drogi lecą przez teren, który jest prywatny. To oznacza, że nawet jak widzicie jakąś szutrówkę lub dojazdówkę do pól, po prostu może być sytuacja, w której zwyczajnie właściciel terenu nie wyraża zgody na przejazd pojazdów z różnych względów. Ma do tego prawo. Kurwa. Ja pierdolę. W życiu każdego motocyklisty terenowego przychodzi taka chwila, gdy masz już dość jeżdżenia dookoła leśniczówki i chciałbyś wybrać się gdzieś dalej. Czy Osmand nadaje się na wyprawy dalekie i te bardzo dalekie? I to jeszcze jak. Osmand towarzyszył mi już na wielu wyprawach. Przede wszystkim tam, gdzie jeździmy po trakach. Niedawno używałem go w Sardynii, przydał się w czasie wyprawy na Nordkap. Używałem go też w takich miejscach jak Albania czy Ukraina. Poprawnie zainstalowany i skonfigurowany Osmand jest w stanie zastąpić profesjonalną nawigację. A czemu ty mi nie mówisz, że jak się wciśnie wszystkie przyciski kurwa w Androidzie, to się restartuje? A ja nie wiem. Co? Ja nie wiem takich rzeczy. Właśnie mi się Ktoś zjebał. przywrócił się do ustawień fabrycznych. Tak, to jest jak się chińskie gówno kupuje. Serio? Kurwa, nie masz Osmanda? Nie ma. Jak ty to zrobił? No uchwyt, wiesz, powciskał, wiesz, jak tutaj, no i i wszystko się wcisnęło. No. Ja mam i taki, wiesz, Ja powiem ci tak, test memory i... Weź se go schowaj, wystaw se go na Elixa i zakup to, co ja mam. Nie. No więc tutaj widzicie telefon, którego aktualnie używam do Osmanda. Jest to Hammer Ranger. Jak sobie oddalę mapę, to możecie zauważyć, że na moim telefonie mam prawie całą Europę. Wybierając telefon do Osmanda powinniście zwrócić uwagę nie tylko na jego wytrzymałość, ale także na jego parametry. Jak wejdę w menu Maps and Resources i kliknę w zakładkę Local, aktualnie mam prawie 72 GB map. Dlatego telefon, który ma Wam służyć do nawigacji, powinien mieć przynajmniej 128 GB dostępnej pamięci. Dodatkowo Android, jak i Osmand są w stanie korzystać z kart SD. Absolutnie nie polecam tego rozwiązania. Karta SD jest wielokrotnie wolniejsza niż pamięć wbudowana w telefon. Do tego stopnia, że Osmand zainstalowany z mapami na karcie SD może być praktycznie nieużywalny. Osmand jest bardzo rozbudowaną aplikacją i ma wiele ciekawych funkcji. Jedną z takich przydatnych, zwłaszcza na wyprawach funkcji, jest możliwość włączenia map satelitarnych. Aby to zrobić, stworzymy sobie nowy profil. Więc klikamy w menu głównym, ustawienia, ponownie mamy tutaj listę profili, klikamy New Profile, możemy wybrać dowolny, niech będzie to profil motocyklowy po raz kolejny, zmienimy sobie jego kolor i ikonkę, na przykład niech będzie fioletowa, a na ikonkę wezmę sobie UFO i nazwę ten profil satelita. OK. Mam stworzony nowy profil. Jak kliknę ponownie w planetkę, tak jak widzicie, mam swój profil stary terenowy, mam profil z UFO, który teraz sobie skonfigurujemy. Pierwsza rzecz, ustawię go, aby zawsze był w pozycji na północ. Dobra, niech to nie przeszkadza. Następnie mamy stworzony profil do map satelitarnych. Teraz ustawimy go tak, aby pokazywał mapę satelitarną. Pierwsza rzecz to klikamy w ikonkę profilu, czyli w UFO. I teraz tak, w Map Source domyślnie mamy Offline Vector Maps. Dodamy sobie nowe źródło, Add More. I tutaj macie pełną listę do map, które są dostępne jeszcze do Osmanda. Jak zjedziecie na sam dół, macie ArcGIS World Imagery Satellite. Klikamy, Apply i ciach. Mamy naszą mapę satelitarną. Jak sobie oddalicie, jak widać, działa to całkiem przyzwoicie.
ale nie widać zupełnie opisu. Dlatego pokażę Wam tutaj jeszcze jedną ciekawostkę. Jak sobie ponownie klikniemy w ikonkę profilu, w UFO, możemy sobie dodać Overlay Map i tutaj nie Lasy Państwowe, ale Osmand. Patrzcie, co się dzieje. W tym momencie mamy mapę satelitarną, na której jest wyświetlana mapa Osmanda. Macie tutaj też taki suwak, który pozwala Wam zmienić przezroczystość. Więc jak sobie na przykład przejedziemy gdzieś tutaj, no niech będzie nad na przykład Olkusz, możemy sobie zmniejszyć poziom tego wyświetlania i jak widać zobaczymy, o, jakiś tu jest basen nawet. Tak więc tu, przesuwając suwak mamy mapę Osmanda, zmniejszając mamy mapę satelitarną. Chciałem Wam teraz pokazać kolejną funkcjonalność Osmanda. Jest to nagrywanie tracków. Wyobraźcie sobie, że jedziecie jakąś nową drogą albo jedziecie za kimś, kto pokazuje ciekawe miejsca i chcielibyście sobie zapisać taką trasę. Osmand ma plugin do nagrywania tracków, który umożliwia jednym kliknięciem rozpoczęcie nagrywania i jego zakończenie. Taka trasa jest wtedy zapisana u Was na telefonie jako track. Taki track można sobie wysłać do kogoś, można go zapisać gdzieś indziej jako plik GPX. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób zainstalować i używać plugin do nagrywania tras. Pierwsze, co trzeba zrobić, to w menu głównym wchodzimy w pluginy i tutaj trzeci od góry Trip Recording. Włączamy go. W tym momencie plugin do nagrywania tras jest już dostępny. W jaki sposób używać pluginu do nagrywania tras? W prawym górnym rogu macie przycisk Rec. Jak go klikniecie, pojawi Wam się okienko z opcjami. Możecie włączyć podgląd tego, jak jedziecie oraz co ile sekund Osmand ma zapisywać lokalizację. 5 sekund jest absolutnie wystarczające. Klikamy Start i w tym momencie nasz track będzie już nagrywany. Jak możecie sobie wrócić z powrotem, tutaj w prawym górnym rogu na czerwono świeci się ikonka, czyli nasza trasa jest aktualnie nagrywana. No to hop, kręcimy manetą, jedziemy. Dojechaliśmy na miejsce. Chcemy skończyć nagrywanie i zapisać trasę. Tak jak widać, przejechałem 7,5 km. Jeszcze raz klikam w przycisk w prawym górnym rogu. I tutaj mam możliwość wstrzymania bądź zakończenia nagrywania. Klikam Finish. Jak widać, track został zapisany pod taką nazwą. Możemy sobie go też otworzyć całego bądź podzielić się z kimś. Na koniec pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Osmand pozwala na konfigurację i personalizację tego, jakie kontrolki wyświetlają się na ekranie. W tym momencie jestem na profilu samochodowym. Powiedzmy, że chcę sobie wyznaczyć nawigację do jakiejś, niech to będzie Kraków na przykład. Klikam sobie Kraków, nawigacja. OK. Mam wyznaczoną trasę. Klikam Start. Dobra. Teraz patrzcie, co się dzieje. Na moim ekranie aktualnie mam w dolnej części ekranu pokazane czas, odległość. Chciałbym to zmienić. W jaki sposób to mogę to zrobić? Kiedy sobie klikniecie w ekran, mamy główne menu i jest tam konfiguracja ekranu, Configure Screen. I tutaj mam możliwość zmiany tego, co pojawia się na ekranie. Na przykład w dolnym panelu mamy nazwę ulicy i informacje o ścieżce. Wywalę to na razie. Teraz tak, prawy panel. Tutaj mam w tym momencie dodaną kontrolkę od nagrywania. Chcę sobie dodać nowy widget. Jak klikniecie plusa, pojawi Wam się menu z listą dostępnych kontrolek. Na przykład lubię mieć informacje o tym, ile satelitów widzi telefon, więc klikam GPS Info i klikam Add Widget.
I patrzcie, co się dzieje. Pojawił mi się nowa kontrolka ze statusem GPS. Mogę sobie dać więcej takich kontrolek. Ponownie klikam sobie w konfigurację ekranu. W górnym panelu na przykład nie chcę mieć na razie informacji o tym, gdzie skręcać. Nie chcę mieć żadnych markerów. Nie chcę mieć też, po którym pasie mam jechać. Ale w prawym panelu powiedzmy, że chcę sobie dodać na przykład, jak daleko mam do celu. Czyli distance to destination. OK. I dodam sobie jeszcze, nie w map markers, tylko w navigation points, time to destination. OK. I ciach. Nie mam takich kontrolek, które były domyślnie, których nie chciałem. Dodałem sobie 3 kontrolki. Status GPS, dodałem sobie kontrolkę z odległością nawigacji do celu i czasem. No dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Temat offroadu i legalności tras jest dość kontrowersyjny. Sam musiałem się do niego nieco przygotować, więc jeżeli coś pokręciłem, to dajcie znać w komentarzach. Z góry dzięki za subskrypcję, daje to mi informację, czy jest sens tworzyć kolejne odcinki. Z tego miejsca pozdrawiam i do zobaczenia gdzieś w terenie. Siema!